Биһиэхэ бу Сахатравнефтегаз газ утаҕын тардан, Бүтэйдээхтэн аҕалан быйыл дьиэлэри гаастааһын саҕаланан быйыл газ киирбитинэн олох үөрэ-көтө үөрэн-көтөн өтө үөрүүбүт туга суох, муҥура суох диэххэ сөбүт. Аны ону таһынан Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев ыалдьыттаан мааны остуолбутугар олорон аһаан бииргэ кэпсэтэн сэлэһэн барда. Онон кыра сэмэй бэлэхтэрин туттарда оҕолорго наһаа үөрүүбүт олоҕу муҥура суох буолла. Бу уонна биһиэхэ өйдөбүнньүк да буолар, Поповтар семьяҕа. Олох бэйэбит бу билигин даҕаны долгуйбуппут ааспакка турар диэххэ. Уонна оттон саамай үөрүүлээх түгэммит буоллаҕына бу газ дьиэбитигэр тардыллан мас оттон бүттүбүт диэн олох Сынньалаҥҥа кэллибит диэн үөрүүбүт эмиэ үгүс. Бары уолум да үөрдэ, холобура мас мастыыр, хайытар, күн аайы кини киллэрэр, оттор киһим олох гааска киирэн эмиэ олох үөрүүтэ үксээтэ. Дьэ уонна оттон Саха Травнефтегазка баҕарыа этибит өрүүтүн дэриэбинэлэргэ гаастарда турдун, өссө элбээтин гаас туга ититиитэ киирэн, элбэх ыалга киирэн үөрүүлэрэ үксээтин диэн этэ.